Ruáingar bútore erimma uggwá singar asé hoine Ruhél Káne deháit faribó. Ar tuáñra hone gorí faribá né? Thining thining gorí morot fuaindóre maiyafuain banaiyéne, faijja thiañ ekkumóti nasedde, eçé hodún muúntu giya di di di, bura bura gan gai gai, étarar hon kissú nohoibó, étarar bókto bicí. Tuáñra añí ekkán challenge dilam, tuáñra YouTube channel-ottú thiañ, YouTube channel-ottú, YouTube-ottú video sári thiañ hamai zedin háiba, édin kempor mazé 375 zon ízarattu fuain ówa foribó. Toi tuáñra YouTube-ottú thiañ hái faribá. Édin horimma bura bura saiyó na. Át gola di cínna maro folanar bútor. En hoiyé gan gaibó. Hode maijja moro habai habai. Fetthó fulai dibolla. En hoiyé bura bura horimma. Bissír bissír gan gar. Ín loiyéne, kemera loiyéne, gan goríyene, filim goríyene, Rohingyaré ki buzáito zadde. Assalamu alaikum. Keén asó? Añár bálobaicár manúic ókkol. Acá gorí beggún bála asón. Toi onorá hañsé uggwá fua loiyéne aiccí, ibá óilde Ruhél Kán. Toi edáttu ar duwá bái loiyéne aiccí. Toi Ruhél Káne hoiddin age uggwá filim goijjé, yárfore ek sátta nigor uggwá gan goijjé, gan gán fusú foriman báiral óiye. Zennó Fissá Firisá tui añáre dekíbi hoine uggwá zennó gan goijjé ibá. Toi e bái e dunuware gan ibá loiyéne. E bái dunuwai uggwá gan gaiyé, onorá soón age, sár fore zará áñcibólla, áñcile hoctho lage, tará nosoón, ar zará áñci faron bec, tará soón. Tóile onorá age gan gán fúnon, tarfore añí Ruhél Kán loiyéne kissú hotá hoiyúm, ar Ruhél Kánore aró kissú hotá hoiyé dé maincé, erimma hotá hoiyúm. Tóile onorá age video gán soón. Iccá firisá tui foçi dekíbi. Górottún nelisá tui kemfo dekíbi. No agile tui agaiyum añí. Hotá gabi de. Tó guys, onorá tó deikkó hon, gan gán kintu funny óiye. Tó zai hók, báiye náki Ruhél Kánore hate goijjé yían hoit no fari, náki emne moza gorí gan gán gaiyé yían ó hoit no fari. Ehón ki hoitám, gan gán nize añáttu fúniyo gom laiggé, keén hoiyé dé, fissá firisá tui foçi dekíbi, górottún nelisá kemfo dekíbi, no agile tui agaiyum añí, en hoiyé dé né? Kintu gan gán añáttu mukhosto óigiyoi. Tó zai hók, bái tará yó asóle kemfor. Toi ze zotodhúk buzá giyé báiyor ID mazé diyé dé Arkan Prince diyé, toi zená Bormar fotaka asé yíano diyé. Toi zai hók, somosya nái, yían moza gorí gaiyé dé óibo, toi añí honó gorár kissú nái. Toi aziya añí ekkán hotá hoitó sai, zená Ruhél Kán asé, Ruhél Kán loiyóre, Ruhél Káne hoiddinor bútore mani mac, dui mac yíanor mazé trending or mazé bicí accíl. E haróne Ruhél Kán loiyóre bout maincé attack gorí gorí hotá hoór, Ruhél Kánor video mazé bout maincé voice gola di di bout dhíla hotá hoór. Edin ekkán video fúnilam, hóde mithiling loiyéne, hóde gan gaiyéne, kemera loiyéne, ki gorí faribó dé, ín ki buzáito sadde, Rohingya fuainde ki buzáito sadde. Erimma hoór, kintu ze hoiyé original Rohingya te aiccé dé aró 7 mac ódde. Kintu Ruhél Kán aiccé dé 8 bosóror. Toi ze aiccé, ze hoiyé hotá gán te aiccé dé 7 mac ódde, añí zotodhúk siniri. Te to hoitó dé, guitar titar loiyéne, kemera loiyéne, gan goríyene, filim goríyene, Rohingyaré ki buzáito sadde. Bái, añí onoré ekkán hotá hoitó sai. Ziyán Arkan dec accíl, Arkan dec óile Borma. Añí already ehón Bormat. Ziyán real hotá yían, añí ehón Borma zero point or yíante video banaidde. Toi Borma óilde yían uá. Toi Bormar mazé Ruhél Kán dara sóñço sóñço accíl. E haróne bout kemp, eçé kempor mazé aiyéne bout fuainde TikTok, Facebook, YouTube solatin házar házar, kintu Bormar mazé solai no fare. Toi Bormar mazé cók goríbar thaim íba no accíl, karon zalom sorkar en hoiyéne Bormar mazé ki gorí no fare, cóking gorí no fare, Facebook ó solai no fare, YouTube ó solai no fare, TikTok ó solai no fare. Ar tará tuddúr common sense no accíl ín goríballá. Bangladecót ai, Bangladec óilde digital Bangladec. En hoiyéne cók thaimor mazé cók no goríbo ki? Oboicói cók goríbo. Añárar boiyos ehón kúci áñcir enjoy goríbar, aici goríbar thaim. Éçe zodi aici no goillé, hoçé zai goijjúm? Sámainno uggwá Ruhél Kán gan gaiyé dé nizor honthé, hóraf honó gan no ga. Taré loiyéne idiggín maincé thul gorér, idiggín hotá hoór, hoçé mithiling loiyéne ki buzái faribá dé, Rohingyalla ki goit faribá dé? Are bái, éte uggwá deháit faribó, Rohingyar bútore erimma uggwá singer asé hoiyéne. No buzón? Rohingyar bútore erimma uggwá singer asé hoiyéne Ruhél Káne deháit faribó. Ar tuáñra hone gorí faribá né? Ar honikka ekkán bála kessú goittó sailé, añára Rohingya maincóttu matár mazé tension bicí ói zagói de, ki hoilé, étare keéne gutái ene félai faijjúm ei hamottú. Maincé sófol óito sailé sófol óito no de. Yar karone añára Rohingya kimoti ói no fari de. Sao, samanno Rubel Khan uggwá film goijjé, film or mazé bout zone bout kessú cíkit faijjé. Ganor mazé yó hóraf kessú no, nize gaiyé de. Ehón íinore kessú no hoibó, Rubel Khanore hoibó, ete ki uçé dúa etare hoibó. Ziín eçé hoóde midiling loi thining thining gori morot fuaindóre maiyafuain banaiyéne, faijja thiañ ekkumoti nasedde, eçé hoóde muúntu giya di di di, bura bura gan gai gai, étarar ehón kessú no hoibó, étarar bókto bicí. Kempor mazé thining thining gorí gorí ó morot fuaindóre maiyafuain banai nasadde, íinor bókto bicí. Gan gaibó de íin horima bura bura saiyó na. Át gola di cínna maro folanar bútore. En hoiyé gan gaibó, hoóde maijja moro habai habai, fetthó fulai dibolla. En hoiyé bura bura horima, bissír bissír gan gar. Íinore etek goríya honikiyé nái. Kintu bura bura gan gaibó, zun kempor mazé singar asé, tarár loi nái hotá hoiyúm. Rohingya ókkol zudukkún singar asé, mitiling ba mitiling sára ókkol, tará ki goijjé de dehá zai? Ki gorí ene ganor mazé ki buzáito saidde? Folanar fole, folanar fole fem goijjé, folanar fuaye bole folanar fole eén goijjé, folanar zíye bole fuare eén goijjé. Ei hotágin sára honó mitiling baade íine honó ekkán bála hotá hoit faijjé de asé né? Nái. Tarár lai etek goríya manúic nái. Honó ekkán bála kessú goittó sailé honó uggwá fuaye taráre etek goríya házar házar manúic neli zagói. Zemon kempor mazé erima erima bura ham soledde, udukkún ízara morot fuain maiyafuain ói giyói, giya gorér. Íinore de honikka bazá diyé né, honikka ekkán hotá social mediar mazé hoói no faiyé. Honikka ekkán bála kessú goittó sailé giya goró. Ar tuñí ze Ruhel Khanore hoiyó, hoóde kemera eggúa loiyóne, gitar eggúa loiyóne ki buzáito sar? Ruhel Khane ze kemera eggúa átot loiyé, kemera íbar dam zano né tuñí? Íbar dam 5 lak tiañ. Hóbor asé né? Eéñte galkán de baijjai faro. Bormar mazé thattí baníbolla zaga accíl né? Eçé ene maincóre etek gorór gaide fúnnuk. Honó ekkán goittó sailé, bála kessú goittó sailé goittó diyó na. Zun mitiling bar, folanar eén goijjé, folanar eén goijjé, Malaysiattú eén de de, eto dilla bura bura duniyar mitiling bar, íin ódde bura manúic pitibir mazé nái. Erima singar bura bura gan gá de. Íinore honikka etek no goré. Re Ruhel Khane gan uggwá gaiyé, ete óile idiggín kaháni. Hoóde ete ki goittó sadde, hoóde ete Rohingyare ki buzáito sadde, hoóde film gorí ki buzáito sadde. Film íba tuñí saiyó né? Film íba sai, bála gorí ene aró duibar saiba film íbare, review gorí gorí. Ete film íba zará buijjé, film íbar mazé bála kessú buijjé. Toi film íba sai onéke onék hotá cíkit faijjé, onék kessú cíkit faijjé. Kintu báiyain ókkol, ei zugor mazé bála kessú goittó sailé haters bicí ói zagói. Toi zai hók, cómoiccá nái. Añáráre bout zone bout dhíla hotá hoó, yían loi añára tension no gorí, karon sófol óite gile onékor onék hotá fúna foribó. Beggín zodi tuáñr bókto óile, bút kendror mazé bút no goittó. Karon ete onogani chairman en óile etere sorkari chairman banai dito. Haters asé bóli to aziya nirbacon óine bút ó, yá yó erima añárar bálobacár manúic ó táibo, añárar haters ó táibo. Toi Ruhel Khan, tui tension no goijjó, haters te táibo. Ín añárar koum ín erima de. Sófol óite sailé sófol óite nidiyé sá de. Zole de. No buzó? Ó mare, aññí YouTube ottu hodún tiañ tullílam, hoito onora zanon. E aññí ín tiañ gá tullí, e saidde, añárar elakar mazé fañs zone YouTube channel kúille. Hóde Arfate YouTube ottu tiañ faiyé hoiyé fañs zone YouTube channel kúille. Kúli, aññí ekkán hotá hoitó de onorare azi ekkán bicí mozar hóbor. Aññí YouTube ottu tiañ payment far fore, añárar elakar mazé fañs zone YouTube channel kúille hóde, añára YouTube kúli giyé, aññí fúni táki de ín. Hóde añára uggwá YouTube kúli giyé, hóde tin video sailé er mottó tiañ faiyum. Tarfore tar hozone kúille, kúli guñça 50cán foijjonto video saijjé bóle uggwá ID mazé. Uggwá mazé uggwá view, tar uggwá mazé duwá view. Etara mone hoiye kala baza. Social media ttu tiañ haman, Facebook, YouTube ttu tiañ haman, kala baza ba gula baza buli mone goijjé. Etara e kúli boi táikke to dekí de. Ó ma ar goli de añára hoddé bái añára ar ki promote gorí de na. Ahare, manúic hoto cók gorí ene tiañ ezzone sóo na noóile. Aññí faiyí ká, ar hodún zoli mori zargói, ar hodún YouTube channel kúli boi táikke. Toi zai hók, aññí yar loi hotá hoitó sai. Bái, aññí onora ekkán hotá hoi, zará mani YouTube ottu tiañ háibolla acá borcá gorí ene, aññí tiañ faiyí hoine, zará añárar elakar mazé kissú kissú fuainde aññí YouTube ottu tiañ faiyí de, e lal siye táki no fari, YouTube channel kúllo, taráre aññí ekkán hotá hoi. YouTube or mazé, YouTube, Facebook or mazé haz goron eto cóoc no. Meçi haça loine YouTube, Facebook or mazé video gorane ekku saman. Ekkán video edit goitte hoto hocto. Toón ekkán hotá hoitó sai. Tuáñrare añí ekkán aijja challenge dilam. Tuáñra YouTube channel ottu thiañ, YouTube channel ottu, YouTube ottu video sari thiañ hamai zedin háiba, edin camp or mazé 375 zon ízarattu fuain ówa foribó. Toi tuáñra YouTube ottu thiañ hái faribá. 375 zon ízarattu fuain ówa foribó, zedin tuáñra YouTube ottu, Facebook ottu income, thiañ income gorí payment átot loite. Hotágan matát raikkó. Toi báiyain ókkol, zará nimma giya gorón, tará ekkán hotá hoitó sai. Báiyain, añára honó honikka ducmon no, añára social media mazé haz goijjé, cúdu matro onorár bálobacá faibolla. Éçe zodi onorá zodi añárar loi erimma goillé, añára ar social media mazé video gorí, giya gorí honó laf asé né? Zará gan, ziín gan gorér, film gorér, ín de onorá saibólla gorí de. Onorá zodi añárare hate, giya wa, hate gorón, toi añára ar ín hocto gorí uggúa film goitté 1 mac cómoi lage, 2 mac cómoi lage, uggúa gan goitté 7 óite 8 din cómoi lage. Toi ín hocto gorí baade ín gorí, onorá zodi añárare abar uilla attack gorí aiyón de óile, añárattú ín gorí ar laf nái to. Sórasóri hoói dile fúrai giyói, añára tuáñrare ín no saiyum en hoóini. Toi zai hók, cómoiccá nái. Monor mazé hocto no loiyum añára, karon añárattú maincóre buzá zai na, añárattú bálobacár manúic bana foredde. Toi zai hók, zotottuku maincé hate goríbo gorók, toi taráttu añára kóma sair. Ar añár video gán saiyóne zodi honó báiyain de hocto fán de óile, añáre Allar rosté maf gorí diyon. Toi onoráre next video zodi faito mone óile añár channel gán subscribe gorí di lagiban. Onorár hañsé añí abar next video loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.